Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne, chociaż właściwie dzisiaj nie danie, bo dzisiaj przychodzę z życzeniami. Chciałabym złożyć Wam życzenia świąteczne. Zdrowych, spokojnych, rodzinnych i radosnych świąt. Niech będą takie, o jakich marzycie i jakich potrzebujecie. Niezależnie od okoliczności wierzę, że dobre dni są i za nami, i przed nami i życzę Wam wielu pięknych chwil, które z pewnością nadejdą. Ponieważ to kanał kulinarny, to życzę również pyszności na stołach, a ponieważ zdrowie jest ważne, to także jedzenia z umiarem i nieprzejadania się podczas rodzinnych biesiad. No i mam nadzieję, że wśród Waszych świątecznych potraw znajdzie się przynajmniej jedna z proponowanych na Skutecznie TV. W tym miejscu bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście i za to, że tak licznie odwiedzacie kanał i korzystacie z przepisów. Wielkie dzięki! Kochani, dużo spokoju, odpoczynku, miłości w sercach, a także smacznego i do zobaczenia po świętach. Pa, pa!